Nigo abanainchi basemigwe koenekia buna nkwebwatania bare nebiombe erio kogenderera gokwana gose kwegenderera baibwe abanyene gokwana korwa ase gokwana ase omoyega oyio obareta amo abanyakerogo be chinsemo chi'egesore babwatani inse riaburi rimanyekanete buna Remnant Beyond CPO inse oborai bwa Shadrack Were Nigo basegeta abananchi abwo igoro y'obwaita boreo aase abasae, naende mono baria bakoorire chisukuru na bataranyora emeremo, erio baboorigwe kwebwatanera nebiombe buna ebio, erio erio kwenyara koba bakoribia bakoribia emegwa y'obotaka eyio ere ase chiamate chinyinge. Na ase omosangererekano oyo iga onyare koba gokobareta amo abamenyi korwa ase chinsemo echi iga chia Gesore, Ime y'ewadi ya Township ebunge ya West Mugirango, buna enchera eyemo y'ogosemigwa anene obuya bw'ebiombe. Ekiombe gete okong'a Remnant nigo tokebegete ekero gekonya abanto baminto goetania amakweri. Igo ng'a ebinto togokora nogokonya abana baria bakorwa ase emechie emetaka, tobanyorere tobere chitraining, tobakonye chisukuru ekero mambia bagocha koba bacha koba bagwenere ase obogima bwabo. Ekiombe keiga ase erieta Remnant Beyond CBO Nigo giachakigwe bene ase ensemo echiga, borori orabwana muna Shadrack Were, oyio okwerera, ekikeirire barobwo abanyene gochaka ebiombe ebi iga. Ekero kende omonto nabo akonyora orwarire ebiri nyagetari yabeire enene, nabo togosangereria ebitoki tomogorere eriogo erinde agwene mambia agende nobogima bwa kera rituko. Naende bono ekeombe eke nigo gegotobeka amo, erinde ekero kero kende omwana amigure eschool fees nabo togochanga tomosapoti. Negento abamenyi korwa chinsemo echiga batogirie, Ase batebire ng'a ekiombe ekiange tikonyara koba gekobakonya, na gose egeeta baria batarebwatani amo nebiombe, gokora bo, erio koriba ribi obotaka korwa ase ebinyoro ime. Enka yane enene nokogania kwa egurupu engima neri ng'a torue oboraai obuya tore abaminto, engaki tore moyo ekero obokong'u bore tonyare koba tokobwaterana. Igo ng'a goetera ase ekeombe eke Nari toranyore chibesa chi'eserekari, chibesa korwa ase eserekari, tari no, na totanyore chibesa chie korwa ase eserekari, intwe tweka abanyene ekero togocha torore amagani aito, na amagani aya torore ng'a naki tokoyakonya, mono anene ase ekegori eke, ekero emeremo etaiyo, na ekero tobwate obokong'u intwe tweka ase intwe, etogocha ng'a abanto bacha ba twacha amo. Na ase ensemo y'abasae nigo bagenderete koba bagosegetwa. Koeneki buna nkwebwatania bare amo nebiombe, na nonya baria bakore chisukuru ko bataranyora emeremo, buna enchera eyemo y'okoribaribia ebinto biria bikobaturutumba amagima abo, naboigo goteema goseria obotaka kobaganyete konyara koba bakwenyorera emeremo. Enchera nere twamenyire obogima gete iga chigasi chitaiyo abasae bakona koyoga aa ofio ofio, tokarora ng'a tiga torete efoundation eye iga, erinde erete amang'ana ye chisemi ang'e naintwe. Erete nonya ne chigasi chi'okoenlightenia ekenyoro na ebinyoro binde, erinde tonyare goikerania eagenda yaito tobwate. Mbuya mono ase ogotoretera egento buna eke getokonye buna intwe abasae, ekiagera abasae abange twasirire, twasoire ase amang'ana y'okonywa, twasoire amang'ana y'obosaria obonge. Eki nkoripotera egetasini ki'obwanchete kia Getembe, korwa iga ime y'ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.